Anei tā kōrua mahi i tēnei rā. Hoi anō tā kōrua e puta ki waho, ki te kimi i ētahi tāngata rongonui, kia puta i a rātou ngā kupu Māori, me waiata rātou. Ā, tēnā koe Conrad. Tēnā koe Tiare. Kei te pēhea koe? Kai te pea i ahau. Tahirua toru wha. Tahirua toru wha. Pukana. Pukana. Oh, me pakipaki ka tika. Tēnā koe Sticky. Tēnā koe Haerea. Kei te pēhea koe? Kei te pai ahau. Tahirua toru wha. Tahirua toru wha. Pukana. Pukana. Aotearoa he iwi kaha tātou, he mana tuku iho mai anō. Whenua haumako, wairua ora, whāia tō ara ki te.